Lake krebup achethe kavedet adim abang ke neli statue nangselam pipon nangji pu ajatlo. Mo mo sitame neli ta kachetheklok pen nening kangsam lapen ning karong kedo thekji aphan pu ajatlo. No eviction! Karbi Anglong! Karbi Anglong! Lapen neli kai kerengji aphan ta sakori abang ke nangpiponvek nangpo si neli abang ningje daklo neli ahin pen abang ke. Athe tangka abang ke pini lakh 5 nangpidet sitame, lakh 10 le nangpidet sitame tangka abang neli kai ke nangdunde mati. Lason athak si la NEUSSA ta apran dam binlo, neli sita la rat pen ba havar hapat anong pen ke neli amat ta chiprin nundu pon non abang ke. Kapangchenglo te pini tame penap tame neli kedunlo. Pulote non. Mane lason ajatlo ho la CM abang ke kenelo mati dak la tarik 21 arni abang ke baji 4 apor meeting piji pu mati Kheroni lo. Amat laso meeting pulote chetongdunpet nang, Karbi lote Karbi pu khei lapu, dhorom pine chipu nangne lapen ke party alam ave pu pensi lapu hai ajoine pensi nelitum ta kedunlo. Lapen Nelitum ke dak chirim thepi pen ke rong isi tong kedunlo ma, mate nanglitum? Rong isi lo, nelitum ke BJP ave, Congress avelo, APHLC avelo, ASDC avelo, mane langpet pensi kedunlo nelitum abang ke. Nalo. Masi la baji 4 ke kachingvai dopo mate CM si mei kephalo apot pu masi nangtum birta longsi nangtum adim aklong an pali damlo laso arni. Lalo first arni abang ke. Acha. Lapen ke second arni abang ta lason lo, lason thakthak lo. Ma la first arni abang ke dodedet apot lasi penap abang ke kachepangsam thupo ma lasi laso arni ta chetongdun thuthai nangpo tangho. Ma rong isi isi ta dunpet nangji pulo ma lasi laso arni ta kedun thu nelitum ta banghini lo kedun. Ma la nini angbong ta nelitum ta banghini kedun-etlo. Amat neke laso la arlong kachevarlo pupu, police atum pen arlong kachevar, laso ke nangli natong do-ik ne? La arlong kachevar la kecheng pen alam pu nangkokpo. Mane la first arni abang ke nelitum ta dak pen damlo mati. Amat damlo la Tiniali along sun an pruplo, sundet pen hal dolong an damlo, anke la first arni abang ke halapu dolong parai ta Karbi atum si kanghong dam paphrang mati. Direct Bihari aphan attack le laso arni kedam kali mati. CM program doji la, lapu-an apor pu pen ajoine si kedam mati. Lapen det abang ke puthot arni abang ke laso arni abang ta, o penap ke meeting kene thulipo ma ingsamjin pen pajalo jo, amat ke nelitum ta dunthu juilo laso arni abang ta. Amat ke laso arni abang ke nelitum abang ke pu dolong parai si do-etlo mati. Dak Tiniali si anke hala Bihari atum abang ke ha parai si nangkanghonglo. Anke nelitum kele ahut anke natnat kachehang lam kachepangjarloklo Bihari atum pen. Lam chepangjarlo anke hapu pen, Nsihi Hill pen pu majong, konat pen pu majong ho vanglo, risomar atum, Karbi risomar atum vanglo, amat bike pensi kevang. Amat ke hapu parai abang ke latum aphan khangchek mesen theng, ari ta thengpetpetdetlo mati. Ari ta thengpetpetdetlo lapen bike ta thengpi plinplinlo, me kaipi choklo. Amat ke laso aning sentiment masi lengke pu Karbi atum abang ta ke chepangsam nang pusita do thekthedetlo Karbi atum abang ta. Do thekthedetlo lapen ke hapu Bihari atum aphan abang ke la kene, CRPF atum abang ke chetoijuilo, lapen ke hala Bihari atum abangke ingsamrilo mati. Amat Karbi arisomar aphan atum aphan theklongdet apotsi halatum abangke ingsamrilo. Amat Karbi atum abangke, oh, chetheng nangne chechok nangnelo chepangsam putangdet le, kopi chonghoisi netum Karbi amonit aphan ke nangthengpithudetlo. Lason aning sentiment amatsi ke pu nangkachirui ahut dukan abang thengtanglo. Anke ejak atum abangke me kaitanglo. Pu ajatlo jo. Anke sitame laso ahut sitame nelitum hem asor abangke mane kapangsamdunji aphansi kipu. Kipudun pu neli abangke chethekdunde he laso ahut abangke sitame abangke thekdunlong atumsi nangthan. Nangtum chekai-ikdak ma ahut? Chekai-ikdak adim abangke dak kedodelo ma hala Phelangpi along chochejunje adim le damnang pu ajatlo jo. Amat nelitum abangke sorlo penak mati, amat neli abangke aphrang vangbom pu ajatlo. Amat neli hem asor abangke paphichet pu ajatlo jo. Amat ke lapu pen kedam atum abang gari halaso ahut la meeting la Tiniali along man meeting pilang mati. Laso meeting kipi ahut ta neli hem asor ke ladak si kangnidun, angbong si kangnidun. Laso ahut ta neli chetheklonglang. Anke lapen det aphi abangke meeting pidet aphi abangke dak damnang pulo neli abang vangjuilo. Lapen ke hem asor abang ta kopu kopulo ne kedam laso ahut abangke hem asor ta phone cheponpedet mati. Amat neli abang ta chechininedetlo. Amat ke hala nangkedun paphi atum abang meeting nang-arjudundedetlo mati, lahai alam nang-arjudundedetlo, anke halatum abang jor muchotlo. Jor muchotlo lahai dukan kephripi, kethengpi, lahai along ke hala pu hala CRPF atum abang ta, halatum abang ta vang paklon pare pu parai si. Anke dak Tiniali along si thok huplo. Amat ke hem asor abangke Hindi alam pen pure Hindi si ningje mati. Amat la abangke ningje ke ningje pu bon halatum aphan amat keme nangji aphan hijat pusi kipu pu. Si laso ahut abangke halatum nangthok hup ahut abangke. Lapen aphi kithi ilot ahut abangke relo, hala inut amonit aphan he pu konat ne ho Dongka pulo ne, Kuthipi. O, Kuthipi pu amonit aphan he. Akeng along apchoklo pu mati. Amat hala akeng along apchok ahut, herelo kerungdun tomtom along thapdunlang. Amat la thapdundet pen amat alang abangke koson one alangphan ta ruphitlo ta ha. Sita hedi alang abangke neli hem asor abangke non hala pusar atum abang ta nangthanlo. Alangli ke mane kat ta kat ke, thang ta kat ke, amat pu arjaplun so. Alangli ke police at lason CRPF atum athengno si arjaplun. Pu arjaplun pulo tangte ke abinonglo. Pu ajatlo neli kedodam abangke. Mane kero ta, mane akeng along ta kali, mane son akengphu, son akeng sarti pene pu ta kalidetlo mati. Abinong. La aning pen lason achithok angden ho. Lason alongsi kerolo neli hem asor aphan ke. Jai ni ma ke? Ajai la ejai vet apot tong kerolo ne kopi ajatlo ne he. Sita la aning along ke ap apot ke lapu ladak abangke hat chiplaphlotlo. Amat laso kene ahut abangke neli abangke pu Jirikindeng kevang arut nathu he, Don Bosco nathu an vang-etlo neli abangke. Anke neli hem asor aphan abang neli abang khobor chikuri thailo, jat thailo, anke pu hala krebub-etlo inut amonit ke avelo dak jaga along pen masi pu abangke arju ke arjulong-etlo he. Oh, arjulong ahut ke? Arjulong-etlo. Amat sita neli abangke, neli hem asor pu abang chichininedetlo. Mane ejak Phelangpi asor lo ne, kali, Langmepi asor pu abang, Langmepi asor abangke nangthanlo de. Inut amonit ke krep-etlo dak ajaga masi avedetlo. Amat dah damnang pu ajatlo anke nelitum abang ta oklem hurlo anke neli abangke. Ai neli hem asor e konatsi kedo ma laho pu ajatlo ma neli last matha abangke Kheroni hala Ingti hem do alangtum aphrang pen ta arnam akam keklem sita alangtum jelang jirpo po pu ajatlo he. Amat hala daksi damjuilo bon kaphere kathirik amatsi pusi neli abangke tinkok pu ajatlo jo. Amat ke neli abang vanglo Don Bosco pen nelitum laso ahut keng pensi vang. Dak Matikhola hala forest gate an he. Dak an ke nelitum keng pensi kevang. Amat ke gari abangke rong pen vangbomlo he na nelitum aphan nangkangthumdun he. Amat ke dak an nanglelo, Matikhola an nanglelo, anke gari nelitum aphan nangkangthumdun agari abang ta nangkelelo. Amat la nangkele ho neli abang gari nangle ret pen anghap ingpu-aklo neli abangke pu ingnilun an lang ho. Ingnilunlo anke dak hem pen abangke dak Rongphar hem oso abangke phone nang-call-lo. O pinu konatlo nang kedo pu ajatlo he. Amat ke netum dak Matikhola alongsi dolang ho, netum non hem kevangji aphansi chesiklo jo amat nangpunu aphan pen hala dak Ingti hem nang-ong anon aphan ke theklongledet ti rubin. Amat hadak hemtap hala Longbir Serlong atum aphan than ra, hemtap nangphi atum aphan papethan damtha pu ajatlo jo neli abang. Amat anke ne pu neli po atum aphan than damlo, nepei atum aphan than damlo. Anke alomso dochot aphi pen ke ako phone nang call thulo Rongphar hem aso abang. O pinu, ne punu ke ave binong lo. Pu ajatlo nangthan phitlo. Anke neli abang ta manghu haklo ha pu. Anke konatlo nang thekdun long pu ajatlo he. Ma la Facebook alongsi nangkelo pu ajatlo jo. Amat anke aphoto nangpaklanglo anke neli ta ladak pen ke nervous detlo. Mane hala aphoto abang ke nangpaklang abang hala hospital along pon lerok ahut aphoto si nangpaklanglo. Mane lason along guli kero lahai achoi ape phlok-etlo he. Laso ahut ana apotsi neli abang theklonglo. Amat anke neli abang ke kopu ma lo ho pu anke aphi ta chirui nolo. Anke kosonsi neli kapele dun thek pu ma lo ho pulo, neli chirubom vangbom, chirubom vangbomlo, la gari arlo sek ta ma hem nanglerok pen neli. Anke dak hem ta megyang thekthe, chu thekthe, jun thekthelo, ma adap ingthang vaklo, baji 4 nelitum dak hem pen bar ho. Neli ha Kheroni dam he. Dak hospital alongsi dolang ma, mate kosonson ma pu ajatlo mat. Direct Igangtong ahem damlo, amat anke hadak pen khobor kuri, kuri, kurilo. First ako nelitum karjulong abang ke dak Hojai si do pu mati. Hojai postmortem alongsi do pu ajatlo he. Amat lapen ako aphi abang ke khobor longthulo, Hojai kali, Nagaon si do pu ajatlo jo. A Nagaon pen ko-an aporlo nangleji pulo, o baji 1 apor an ingni nangkokji bon pu ajatlo he. Baji 1 apor an ingni nangkokji bon pu ajatlo, amat anke nelitum ta kanghong, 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 kanghong. Lu sinilo kanghong. Amat laso kanghong ahut abang ke ha baji 11 apor lone pilone ho amat, council pen atum abang la kevang kedam aphan he. Labang ke 50,000 nangpilo. Cash si nangkepilo labang ke. Lapen ke adet budi chinghonglo, chinghonglo amat ajo anlo mati nelitum ta non pu vangvelang ho dak pen. Anke nelitum hadak pen nangkebarsi baji 10 lo, dak nangkele det budi aphrang aphrang lo nelitum kevang. Anke nelitum dak hem nangkele baji 11:30 lo. Baji 11:30 lo lapen ke la det budi nangkethon alogot abang ke 5 lakh checkbook ke nangpi ke nangpilo. Sitame Assam government ahin pen abang ke avepinlang thangnat ta. Lasi non neli kipudamji abang ke lalo, mane khei longri apharman ajoine pensi apran damjuilo mati. Amat lasi khei longri ajoine pensi damjuilo pu la amat lake krepbo adim abang ke patumi het ta neli ningjedunlo. Lasi non ta ningje thule thotpo, mane lake krepbo achethe kavedet adim abang ke neli statue nangselam pipon nangji pu ajatlo. Mo mo sitame neli ta kachetheklok pen nening kangsam lapen ning karong kedo thekji aphan pu ajatlo. Anke council ahin aphan abang ke neli kachiningri damji abang ke lalo. Neli ke non ke neli chor ta avedetlo, apran damjui tangdetlo mati, amat choklem thekthe chodam thekthe neri nekeng lok er asonsi neli manlo. Lapen non ke nahok ta kedamji kedoji kedam arapri lason ta avelo. Lapen ke neli ke na thangnat ta choklem thekthelo. Lasi council ahin aphan abang ke kachiningri ponji abang lapen neli kai kerengji aphan ta sakuri abang ke nangpiponvek nangpo pusi neli abang ningje daklo neli ahin pen abang ke. Athe tangka abang ke pini lakh 5 nangpidet sitame, lakh 10 le nangpidet sitame tangka abang eli kai ke nangdunde mati. Lasi lahai osomar, non ma ke osomar ta do, labang phli pinso osomar banghini, arloso osomar banghini. Amat ke non amat ke osomar aphan abang ke sakuri abang ke pithekthedetpo mati. Mane pithekthedetpo pu adim abang ke akleng abang ke nonsi class 8 nat la. Pen kebi abang, dakvam abang ke class 4 nat la. Lapen arloso so kethe abang ke class 3, kebi si abang class 2 vet la. Ma lasi latum thethe tik abang ke neliphan ta sakuri te ikai kerengji aphan ke nangpi. Ahoklo, nelitum khenok be pulote ilitum la JACAS kachesong ahut tame hem rit me kekai, council kepridamji pu halaso kachesong ahut sitame ilitum karlitang Rahul Singnar sitame, heli amu ajoine pen apran sitame damnanglo. Lapen lason thakthaksi non hejong ilitum la Tapat along di, Oriwel Timung di, alangli sitame, longri longpat ajoine lo, athema Khasi atum pen kakema ta la border alam ke halaso kachesong ahutsi alangli sitame apran damnanglo. Pen non labangso kachesong along di, ilek longlo, non ke bang akhei state along kedo, kangtui akhei, jasemet Assamese society akhei atum sitame ilitum alongsi dolo, nangcherapdunlo. Lake Karbi Anglong, kachesong chot kalilo, lake Assam state kachesonglo. Athema non abangke central along abangke tribal versus non-tribal lasonsi alam ke sitame klanglo, lapen labangso Hindi speaking pen kachesong pu alamsi klanglo, non abangke central along sitame hur chodutlo. Laso hur chodut ajoine si non abangke ALFA atum anta laso kachesong along nangcharjapdunji pusi alanglitum ta press release sitame chipilo. Non aphong abangke ilitum Karbi akhei aphan, kosonne ilitum labangso kachesong along ahokpet kachesong pu nangchinidunsi. Non abang kaprek kaprek Boro akhei punon, Dimasa akhei punon, tribal atum anke, inglong aso atum anke, nangcherap nangchetudunlo pusi non abang ilitum chethekdun, kaike mata ning chingduklo lapen, non amat ke, Karbi Anglong, kethe keding atum jasemet ladak, local MAC punon, ladak ilitum MLA ta dolo dak di pulote komat ma atumsi non amat ke nanglitum akesung along, athema nang labangso akesung along komat masi nanglitum along nangcharjapdunlo mate dak, abang kereng vangphlut pen nangchingki nangchethan aphan vanglo. Local MAC Rina Baideo ta vangve pen lang, labang ke non anta nanghumri re pen lang, thang khobor ta ave pen lang, CM abang pote de ala dead body neli kachingthum dam Kheroni kedam ahut abang pote CM amatsi neliphan abang ke phone nangchingki. Oh. Ma vangji le sitame nelitum abang ke paphichetpo pusi na pu CM abang ke. Seta Rina Baideo abang ke non anta thangnat alam ta Thang khobor ta ave. Ave. Nangkachelangdunji, nangkacherapdunji aphan abang ke thangnat ta avelang. Pini anta avelang. Pini anta avelang. Ante MLA ke Rupsing Teron. La ta vangve la, vangve pen lang lahai atum ke. Vangve pen la. Ha, hoklo la, hini pen ta ison alam kaningje lahai alam ta chethanpon nangkoklo. Athema, ahormu abang ke, 163 ne ko-an ne, puthot, arni pen ke labangso, CM sir ahem me chodet pen, laso adhara sitame DC pen, labangso aluthui paklanglo, la baji throk pen, adap baji pho pen baji throk an abang ke, gathering longlelo pu alam alanglitum paklanglo. Sitame isi alam abang lalo, manghudam meme alam abang lalo, alanglitum, lathi charge ke lathi charge lo to. Lake alanglitum ta self defense aphan lathi charge nangkoklo. Athema labangso armung aphan kosonsi control ji ma. Athema, a police akethenei tame dak nanghumri nangkoklo, kecheng ahut ko ke vangvedetlo, anuttin ta chetheklong pronglo. Lapen ke, labangso, kachesong abang ke jasemet, lake isi time bomb asonlo, lake anuttin ta chechinilo. Athema hunger strike mane choche junje pen kachesong abang kangni jongsi jo thom parlo pulote laso aphi ke administration ahin pen council puno state government asor latum ke intervene vek nangji, vangvek nangji adim aklong chingki chethang nangji. Athema lake suicide a system binang mati. Athema choche junje monit pulote by chance mo latum thilotlo pulote mami inut bang kachesong anok bijong thilotlo pulote komatlo risk enpo. Labangso ahormu abang ke hala kecheng ahutsi nithom aphisi alanglitum vangvek nangji pulo. Sitame arni dingklui ajoine si non abang ke arnam ta aning kehanglo. Ilitum akhei ta batai batai kachesong, batai batai kachesong ta. Kachesong ta dak masi jutkok, dak masi jutkok, Delhi arongsopi longlele, state government ta anu ta chevarve, lasonsi karju ta karju kangtungte, lasonsi ilitum chetheklong sa non abang ke ilitum anokbe lo, ilitum kachinghon, karlitang Phangcho Jangho alangli apran damjui pusitame labangso kachesong abang ke non abang ke, la nangdeng sitame nanglelo. Sitame labangso alanglitum lathi charge kipi ahut, labangso lathi charge kipi ahut alanglitum, firing ji pusitame kechengsi ke alanglitum blank fire abang ke apvek nangji pulo angsong abang ke. Tear gas appo laso aphi ke alanglitum blank fire angsong sitame ap nangji. Laso aphisi alanglitum apji pusitame alanglitum bullet, son hedi plastic bullet pensi ap nangji aron era ateng pulote, sitame lapen ako jongsi, laban, lapen ta control un-e, jongsi plastic bullet pen ta ap pen labang ta control un-e, chekak vangvedet, rat atum chekak vangve, aphi-ong arlong kevar jongsi pu tar tharlim ahut pulote alanglitum ap ke-ap tame sitame alanglitum ake-ap nangji aron do, alanglitum akengphu patong rutsi arumsi alanglitum ap nangji, akengphu kengtham ba pen arumsi alanglitum ap nangji pulo. Sitame non ani nangthan ke alangli ke arjap thor pensi labangso arjap thor aphan theklong pamesi. Non alanglitum, alangli nangthan ateng pulote alangli ke inut abangphu aphan already akeng ro-etlo, laso arlengpo aphan alanglitum tempo ne music ne kopine thapdunlang pulote alangli ke hadaksi karjaplo. Pulote inut amonit aphan lapuson arjap thor theklong pen kosonsi la-an akangtui a-level le kosonsi khele amu ke-ap hailo lalo. Amonit ba ajon thi-o pu ta kali, kethe keding thulang. Keding di. Kethe keding. Lasi aning along kethe keding thulangsi aning along keru. Laso alam pulote neli abangke kedodam abangke ke-ap chenam si pupo neli ahin pen abangke. Lalo, lasi ani nangthanlo, labangke ke-ap binong asonsi ilitum non chethekdamlo athema aphu an lele chotlo la, lason aning alongsi ke-ap pulote lake direct mane murder lo, lake cold blooded ke-ap chenamlo. Lasi laso ahin pen abangke state government sitame mo la alanglitum sitame labangso koiphot kechipi nangji pusi ani sitame nangdim. Koson pensi nangli ma birta kelongne, nangtum ke dak Rongber Rongthak lo ma mante? To neli thek-ansi nangthan un chotpo. Neli men Harsing Ingti, lapen la non thilot Arlenghai ahupo lo. Neli abisi alam ke ningjedun un thekthe sita neli kachini ansi neli ningje chotji. Amat alangli abangke la kachesong cheng Hombar arni abang alangli damlo. Anke non an kecho apor alangli vanglo. Vang pen ako laso neli phodun loklo, amatsi neli pulo, bai han hun ave sita pu an kechotong ma pulo, kangchirlo ong he. Amatsi neli an nangsi ta chopo pu. Amat neli chopulo. Arnisi bak ke padak nangji, arnivang ke dun nangne nangli pulo. Amatsi kachesong pulote neli ke ingtonte. Non neli ning pungbom ho. Amat nangli ke sartanglo, amat nangli ke nangdun nangne o, ong he. Amat nangli ke hem dojoi non, amat neli ke ingtonte pu neliphan nangthaklo. Lapu-an ke nangli ta ningje nangne bo, pulo anparke neli ta khang un-edetlo. Puthot ke ha daprang abangke alangtum achor pen ako damtanglo. Anparke ha baji sirkep, baji kep rebeng apor anke hapu asor an ta inut banghini vanglo, anparke arial longphitlo, anparke aphoto ta theklongphitlo. Anparke neli ta halaso ahut pen amatsi ning dukdetlo. Amatsi neli kejut kecheng alam ke neli la-an chotlo. Lapen thu ke ahoklo, thi ke thidunlotlo tema. Longle phelang ilitum Karbi Anglong havar hapat kacherai nangji aphansi alangli apran amui chipidet pensi avi a-ok kuli barut arideng si alangli thi longvek amat lake ke-ap ta ke-ap chenam, lake jongklok pensi ke-ap ateng pu nangkoklo. Amatsi labangke dak Karbi Anglong a CM punon, EM punon lahai ta ansose akerap do nangji. Lapen ako central government pen ahin abang ta lake akerap ave pulote neli pen ta ning hunhe. Laso ateng jongsi ako pangchengbom alang pulote neli amat ta chiprin dundutpo non abangke. Neli ke la non thilot abang ahupo chadilo. Labangso kachesong along jongsi state government atum initiative nangdunde, council asor atum jongsi initiative nangdunde pute, i-usa ke chevoi chot kalilang. Nangli sitame Oh, neli dorkar ke thurdunlo. Neli ning samse. Non ta neli mekri meklang atengsi neli nanglitum aphan nangjonai dunlo, nangthan dunlo. Neli amatsi ning hunhelang. Non abangke neli amatsi kangplong dunpo. Saru sita neli ke dunpo. Athe neli aphrang kachesong dun ta amonit. Lason athak si la ne usa ta apran dam binlo, neli sita la rat pen ba havar hapat anong pen ke neli amat ta chiprin dundutpo non abangke. Kapangchenglo te pini tame penap tame neli kedunlo. La-ansi nanglitum aphan nangthan dun thekchotlo.